Purelna pungkak chaurokpa matamdagi hauna masagi pangal puthokduna masana hotnajaraga mamabu nungaina thamba haukhre. Akhangkanbi thoinuna sintha pangninglabaso machagi warol matung inna yaningda thoinudu makha tana thabak sukhidre. Mapa ibungogi mahut sinduna thabak thauram pumba haujikti Purelna mahut loinamak sinkhre. Matamje sumasum haukhibana tambani pa ama oina haujikti Purel pakhang mapung phare yengbada ningthire. Khunja khudingi laisa singna Purelgi phajaba busakna sonari. Matang matamgi matung inna laira macha Purel so thangnaba khola domda leiba Sakhenbi laisa amaga nungsi yawa phongdoknaduna pakhang laisagi lambida chatpa hauri. Purel mana lairaba oirubana masana oiribi magi imungnadi Purel bu pamdre haina phongdorakle. Masana maral yazaduna Purel du thoina wakhal wasin bataude. Mahena su khanjilude masina dum phare haina khandokle. Adubu masana oiribi nuja manade Purel bu thadokduna chatpa pamde. Warabasu wana manja makada leizaduna nushi panthung yauba ado ningol manade pamde. Nura oibi mana phana yaningdaba leirabaso nupa oiriba mana yadrabada nupi adu upai leite aroiba oina. Lekhai amuktang tanasi haiduna sabi sanau anido mafam matam thanakre. Hainakiba matung inna khul anigi lonaba lambida anido chapchana yausilakre. Mara leinaraba amagumna walangso amata ngangnade. Khongpham lengdaba matauda mikup khara leiminaraba matungda ningoldo wanganglakle. Nang leplabra maduki phireb aduna aroiba oirabra. Thausadaba matau uttuna Purel ado iting tingna khumlai. Aigidi lepre. Amuk khankiba wakhalse amuk hanasu honglaro. Nungaina banboy. Purelgi wahaido taraga ningoldo pukning nungsirakle. Waroba midyeng amaso nupa aduda yengduna. Kaigino wahai khudingi nangna asukamna laina haidokliba asukuina khangnarakpada nangdi aigidama karimata khankidabra. Khande haibidi yar adubu ishana hojikti matamadu hokre amuk halao haibusu yararoi. Nang aibudi warawan laira mapokto poklubana nangi asengba nungsibase aina panthung yahonba ngamdre. Chaluko nangdi anobo maikai adomda harauta yamba baithonga loinana lamlan mamagi manakta mapoksimagi yengjabata natana ai upai leitre. Ningoldo hik kapthoragle nik lawba khonjalde so haidei. Wahedo hainanabagi damaktara nangna ibu nushikibase madu tahananabagi damaktara nangna aibu mafam asida kaurise. Aduga aina laklibasiso wahedo madu tahanabagi damaktara. Isabi aise migi makada lekhibada nang kemta khandaba ngamgadra pirang marik ama maithongda sinthadaba ngamgadra hayo nangi apambase karino ai mikabam ta thoghalo nangna hariba yamsibu kaino nangi wahaisi taraga aina harau lekhini haina nang khanbra. Awaba pumbalo sinduna nungum kankraba Purelgi thamoini karimta khandre haibagi matada ithau thauna adum khomlai. Aidi lukhrabi machani aduga mana Raskumar anisigi khetnabase nang ai khakta natana mipum khudingna khangnaraba wafam aigi nakta leiraga awa maisa khangadabagi saru nungaiba mafam aduda nang chatkro. Nangi nungaiba na tawdu uraga aigisu apenba oizaragi masinatana ai hainingai leite. Makhud adu thangkatuna ningoldo mapi taithoi kappa henman kibana khonjel se siragli. Phare haire ai kisu haire ai kimta haire roi ai sugai haire roi hainingbo pumbaso ithanta lo sinjaragi damningba ipauso thamoida domak thamkragi tahaningba dangna thawoi bijabadi ningol oibi aina kari pangal puthokduna nangbu themjingane chatkro nakhoi loina aige inaktagi chatkro ai tanta thambiro ai tanta som leizarage. Pendaba amadi waroba henmanbana nupido hik kappe thamoi ama palubana nupi adubu nushiruba kaubana Purel su nungaitaba phawi. Adubu nupa magi awabade matang matam chade khanduna maloshinaba honakre. Luja oibi mana thawai chakna kapliba adu phawba
थेमजिनबगी तांजा फंगद्रिङै चटहौरगे मतागुम खोंकाप तपना थांदुना पुरेलदो माइ लैरगले खामजबसु ngamda wahai amatasu macindagi thokjada lehau ningol masu misna anida sinthariba nupi magi pirang ado makhut macha aduna taithoktuna lonthoktabi amagi saklon law thamoi kan saduna leiramba purel maso lambi aduda chatna senglaba pirang mari kharadi nupa magi mitluda sintharakle wakhalda maisa langliba thamoida chaina fauriba ihul adubu kharata oirabasu koknanaba haiduna turel khongban adomda laktuna pureldo tumina famni achikpa tanjana ningolamadi mahaki haukraba nungshi wari kayabuso mathang manaw naina mamita sum uragli matang asida tanja amadi chada itha thajadaba matauda kanagumbi amana wana na hebagi khonjel taragli mangduna leiramba pureldo ipa pakhatpa matau uttuna mafu haugali taragli ba khonjel adu kadomdano haina su yengne nakna tarakhiba khonjel oibana maikai ama yengthoklubada nupi amana taraga leirambadu purennasu thuna ure lairamba cha oibana awawa masak khangbana nupi adugi fibam adu ubada kanano karino haiba thijiluda pureldo hatu chensille pekna chenthariba isingi ichel marakta hiptuna leiriba nupi adugu purelna thuna konthade mamai mamita pop thaduna gyanta hannaba amuk sohone wa phawba ngangba ngamda yamna phibam sokna leiriba mawong aduda upai leireroi khangbana nupi adugo pamkhatuna purelna mayumda puragli umang ama lanthoklaba matungda purelsu yamna wana mayum yawragli nupi amaga loinana machana lakliba mawong adu ubada thoinudu pakhatna is karino tawrakliba sidi imungda changna purelsu thuna khomlai ima manungda changse khangpok sangumna leiriba apikpa yum adugi apikpa ka macha aduda pikna thariba phamung aduda purelna nupi adubu hifalli mamit phawba pangda asiba hakchang amagum tumina hiblibi nupi aduda yengduna thoinuna makha tai imagi bungo karino ichana ngasi uhaliba sibo ima thoina khanjilun naja kaisu tawdi aduga nupi asiso lokta thegnabani ma kanano haiba isu khangde mibu tingbang biba haibase achoba sinphamni haibadai panthawna takpiramba matung in nachana pangthokpani ima machagi wadu taraga thoinudu gyan taragle yataduna leiribi nupi mangonda su yengduna nupi macha ase aikhoigumba michamdi mali mana setliba phizol ase mamal yawa phi nate mataw karamna madi phibam asida lausing leiba purel so wakhal tawduna khummi magi se lokta tarakpa hoigadoriba asukna ha oina mathanta thawai thagi khalba za natraga soikiba tawdok oiribra mama macha khak leiba oibanina lekai mayamgi mideng haiba amasule thoinudu amuk pakhalle adupu pari aikhoi ani khak leiba asida nupi macha asibu karamna aikhoi gi nakta thamgadoriba afaba senta amani haina bu khallabadi mi minok changdaba nupani mama thoinugi wafam aduda ma hena khanjindana khommi chatpa phawngamdi kamaina di taluni matam kharadi yenglasi khunja singi oinadi wakhal hena khanbiganu ima nacha lerisidi machagi thauna happa wahai adu taraga thoinu so khara makaidi ingthari adudi ima nacha sintha pangluragi imana khara yingsinbiramu ibungo ngasi dangdi sintha do leplodana ima khaktana hotnabasisu nungaitini he purel do wangangda wakhal munna khallaba matungda foi haibagi matagum mamada midyeng ama yengi ten kraba punsi khongchetni nupi magi seba sebi tawnana ba hotnaringai ngasi nongmagi matamdi khanghoba natte chakhumda changduna thoinudo numidangi chak thongkatpa haukhre wakching thagi matam oibanina leirang nakanda famduna purel so mai tiktuna leiri piktak tawba leirang aduda singadu insinduna thoinudo wangang lei ibunga nachansu sida puthoksidana masu mai tikhansi hagolo haibabu yagadroima karigi yadani masasu khara kan khatlabani chalo amukta puthokpiro hoima purel du fuk haugatuna nupi mana pothariba adomda masu tapna changsilaktuna ichan khara pharaba hiptuna leirambi nupi masu purel da tathak yenglakli pukchal chawba purel masu momo noktuna
Haugatpa ngamgadaba oiradi chakhumda phamuse yadabra. Purelgi aduk chamjaba mataw aduda hoi haibagi ingitta nupi maso makok adu tapna nomi aduga phamung adudagi haugatlai. Masa sona leiba nupi oibanina masada akoiba leite. Machan amagumna khanduna Purel naso nupi mabu saubiri aduga chakhum aduda changlakle. Wakal khara taraklabi nupi maso Purel amade thoinuda karimata akoiba leizade. Maso mainaktuda changlaktuna thoinugi manakta fammi. Inkraba ningthamgi matam masida athaba phijol amattasu yaudana mainakta famlibi magi mataw uraga Pureldo yengba ngamdre. Famliba adudagi fuk haugatuna Pureldo nakal amaromda changsilli athaba phi ama lauthoraktuna purakli aduga nupi mangonda insilai. Aduk minungsi chawjaba icham chamjaba Purelgi mataw aduda nupi maso thamoi nauthokna Purelda nungsine yengi. Hanagi matawgum Purelso mainakta phamtharakli wahangso hangba haurakle. Ichan khara pharabra. Nupido wa ngangde hoi haibagi matagum makokta tapna nomi. Khangningba haibadu oibanina Purelso makha tana hangli. Mataw karamna nangna piba masida leiramlibase. Purelgi wahang aduna oira male pakhum amata supirakta nupido tumina leisinkhre. Maithongda tariba nupi magi awaba mamidu ubada Purelso wahang onthorakle. Thangnaba khuldagi oigadoira natraga atopadagi oiribra. Handakso nupido khumde athauba mityeng amadi Purelda munna yenglakli. Nupi mana yenglakliba mityeng adu Purelso wakhal tadaba maramna masu tumin leisinkhre. Machanupana hangba wahangda pakhum amata phangdrabada thoinuna amuk hanglakli. Ichagi mingdi kari kaubage. Marau leiba mityeng amada nupido thoinuda munna yengi. Nupi magi matawdu ubada mama macha aninasu gyan taba ngamlakli nupi asi lonthoktabini haiba. Purel amade thoinuna nupi magi minglen amasu pikre. Jenglau saktam henba maramna Sakhenbi hainasu thonbikre. Ayingba matam oibanina hauba hautaba cha khara khara chanaraga pothanaba haukre. Ani khakta leiriba phamung adusu apikpa phamung oibanina ani hipadi chande. Thoinuna phamung amada. Aduga Purelgi phamungdana Sakhenbi nupi adu hifankre. Purelna fi ama thaduna ayingba laimai aduda hipthakre. Kari wakhalbu khanbano khangde Sakhenbi nupi adu tumde. Ningthamgi ahing asida masada ayingba leitana laimaida tumliba nupa mangonda yengduna nupido asum tumin leiri. Makhon thokna ngangba ngamdrabasu thamoidadi khalle. Matam kharadi ayengkike. Matang matamna yadabani. Lonthoktabi saklona sisu aina laukhibani. Warauganuko. Numit kharani haukre Sakhenbi mayumda handri. Lonthoktabi ama oibanina. Nupi magi lamlena si kadaidagino haiba mama macha aninasu khangde. Ingit irang ama piduna Sakhenbi manasu haide. Asukoiba matam khara Sakhenbi magine haibada mari mata kana amana hangbalak trabada kana leizadrabi lamja amani khanduna miyoibagi minungsi yengbiba oina mama macha aniso Sakhenbi mabu makhoigi manakta adum leihalle. Nupi ama oina imungi sintha amata haitaba maramna thoinuna sintha takpirame. Numit khara leiminarabanina mama macha amagumna akoiba amata leinada nupi anidu suloine. Takpibagi matung inna masana na tawrakliba haigalakliba Sakhenbi magi sintha adu ubada thoinudo harauna. Ichadi sintha loina hairedana. Noita Pureldine nupi na thabak phaba. Nupi na ingja tapchabase madi yamna pamjaban. Nangi honglakliba na tawase ubada punga ani tawrise. Purel na harau jarani haiba wapamadu tabada nupido harauba mataw uttuna maithongda momon nokjay. Ngasidi icha sula ani. Horendine nga thongsi ko. Langfai chatkiba Purel laklani haiba pause tabada nupido harauba na loire. Tawriba thabak sing adusu momon noktuna tawri. Numit na mayum changkiba thajana maka phonglakpa kaujeng harau kayana harau mathoi karakpa matam aduda tamba nupa oiriba Purel so mayum maikai panglakle. Khutta mainam paiduna Sakhenbi nuja mahakso mapana duda taha chenthoragle. Nupi magi matawbu ujaraga karigino haibadi khangjada Purel so momon nokjay. Makhutta pairiba mainam aduna Purel bu mai okthokpiduna anido imungda changlakle. Purel ne hek changselakpaga mama thoinuna amung thuna hairai. Bema
Nang ta Puriel gi isingdo amukta pisilo. Makong makut ase hamtoknaba. Sakhenbi masu makok nomduna Puriel gi ising adubu thaurang tawrami. Phong saraba ising adubu ayingba khara yansinduna lumbu amuk sahallaba matungda kon amada phajana hijinduna Puriel gi manak aduda thamlai. Thabakta thawai yaujaba nupi ama oibana matik charabi nupi magi mawong matawdu ubada Puriel do ingak-ngakpa matawga loinana nupi mangonda munna yengi. Harauba su phauri. Maitai janura oibada noptabi nupi amana magi seba tawre khanbada. Masimakna aranba mityeng yengi haibadi yaroi awaba taraba kanabu kanduna maithongda momo nokpani. Asaba ising aduda makhong thamduna Puriel do tumina sum leiri. Puriel na tumina leishinba aduda nupi masu wakal henna phagatuna Puriel gi makhong adubu mana oina chamthokpa horagli. Oiriba phibam aduda machin manaw gi asengba nungsimari ama sagatlibani khanduna thoinudi mabukning pena nokjai. Chak ising chathoklaba matungda khulgi kumhai yenglusi haiduna Puriel na Sakhenbi bu puraktuna kumhai tawfam adomda lakli. Mafam aduda pangthokliba jagoi gi thauramsing adubu Sakhenbi manasu khoidana yengjari. Acha atha khara lauruge mafam sida dum leiramo hairamlaga Puriel su amuk chatki. Puriel ne hek chatkibaga matamgi pakhang khara changlaktuna Sakhenbi bu laknaba hawragli. Sakhenbi tawfam khangda mamaiduna kanda onthoktuna Puriel lakpra haina hanjin yengi. Manakta leiriba pakhang sing adu nupi mabu laknaba leptri mayam maraktagi amanasu hairai. Jenglau saktama sidi onthoknabu phajakreda. Nuja nangbu kari khulindagino. Aigi wakhalnara karino ukibagumnasu tawreda. Sakhenbi tawfam khangde kana ukhini matagum mamai macha adu khumjinnaba hotnajai. Matang asida Puriel suthuna amuk changlakli. Puriel na changlakpadu ubada leiramliba pakhang sing adu mari chatnakri. Sakhenbi mana leiramliba ipa pakhatpagi mataw adu ubada Puriel na tapna hanglai. Kana no makhoidi. Kari hairamino. Wahang ama hanglakpa matamda nahan makhaidi makok nomduna ingit ama pibani. Adubu ngasidi pakhum amata piraktana Sakhenbi tumin laisinkhre. Nupi magi mataw adu uraga Puriel do kari wakhalbu khanbano haibadi khangde. Isaw sawgatpa mataw uttuna pakhang kharana chatkiba adomda mityeng thamduna masu tung inagi hone. Puriel na sawgatpa mataw adu khangbana Sakhenbi na su Puriel gi khudang ta paiduna chatkino haibagi ingita makok adu tapna nom. Sakhenbi magi upai leijadraba taruba midyeng adubu ubada Puriel so thangnamba khongthang adu chap lepkhre. Kumhai yingba loiraba matungda mayam adu mahai amuk hanaragde. Puriel ga yumthangnana leiba sagagi leisabi kharasu Puriel gi tung induna lakli. Mayam chatminariba adugi maraktagi leisabi amana amu hanglai. Iche Sakhen, kumhai dubu nungai bro. Sakhenbi nokmi makoktu tapna nomlaga nungai haiduna pakhum pirai. Leisabi amana amuk makhatai. Iche gi phajabase ubada pakhang khuding loina ngaunare ko. Iche gi maming takpada aidi awaba oirabani. Puriel na amuk thuna hanglai. Maminga loi haramo banoiba. Mingbude hairame. Ado mabung sathiba malaibani haibadagi ne loina kidana chenakhreda. Puriel itap-tapna makhatai. Ado ichan. Aigi ming palaga moida hairubadi yadeko. Wa amuk yamna rakani. Hoita Puriel. Aikhoisu loina khangida. Kaisu haibiro ye. Leisabi amana karana muktarai. Ado ta Puriel. Mina su kemta hainaba ngamdanaba. Iche Sakhen se masaksu yamna phajai. Yamna su lemjai. Inama ohelasidana. Leisabi adugi wafam adu tabada Puriel do haifam ama ikhang khangda ia tawduna lei. Sakhenbi su ikaiba phawduna tumina nothaduna lei. Tawnariba anidugi mataw aduda leisabi sing adu su momon noknaduna leiri. Asumna haujikti Sakhenbi amadi Puriel mayumda amuk yaushilagli. Adubu hena ngaklibadi mama thoinuga loinana ningol su mafam aduda leiramli. Ningol na leiramliba adu ubada Puriel do khanfam ama khangda ningol da munna yengduna lei. Pamduna leirambi ningol su Puriel gi manakta hatu changlaktuna. Haujikti ai nangi nanakta laklabani. Ngasidi nang aigi panthung adu yaurabani. Puriel na su ingna hanglai. Luhongbudi kamdokre. Ningol su kapli tawduna khumlai. Yare. Madugi matangda makhatana hanglan. Madi yamna phataba misaknina. Aina hanjin nangona haikrabadudi. Nakhoi kana matana aigi michangda lepkhidaba natro. Ayamna pende. Nang makna phau aigi thamoi khangbidabase. Masini
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯇꯉꯛ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄꯁꯨ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯨꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯊꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯈꯣ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯥꯊ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯇꯪꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯨꯟꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯆꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯈꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯇꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯇꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥꯂꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯐꯪꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ
khul aduda leiriba khunja mayam aduso haraunabana loinakre laira ina khunba awa ana thidana pukchel chawba khulgi ningthongnaso purielbu taram oktuna Rajkumar mingthol adubo khudakta sinakre Sabi sanau anido lepak pungjaw thinduna yumban marida khong thangjelaba matungda mama thoinubuso konungda kaukhatuna imung amata oina awat apa leita aduki matik nungaina panba haibadu oirami adubo hainabale nungaiba leirabadi awabale chaba thakba watte hairabaso awatpa leite hairabaso apikpa awatpa amana maram oiraga mipum khudingmaki awaba haibasi loina leinaba ngaktani ngasidi Sakhengi saruk thungladuna mamita macha uba phangda ningamdana khangba haibudu oirakle masu ama uraktaba maramna sagai asi mutkigadra pakhatpana mapa ibungosu pukningda pakhatpa phaurakle mikup ama leitana leithokpa ngamkhidre macha nupigi dama khanbada machi ungduna ta laikre mayamgi mipaiba matawsing asi ururaga Sakhendu mabukning nungsiba phauna purialda wari tawre isabi hojipu kari khalibage Leiriba pibam asida nang kemta tawba ngamlaroidro leptuna leiramba purial maso nungaitaba sakphomga loinana Sakhengi manakta tapna phamthaduna Ishano aibu kari taw haibna masibu nang aina thokhanbrane mayamgi matawse ai yengba ngamde mamangai matamdagi hawna ipaga imaga se aina adum wahanduna lakpani hawjiksu aina maram oiraga makhoi loina wahal aise pap chende haibadi yar ai pap ti chelabani haidi adumna haigan nang aigi laibakta asumna tamlamlabani haina khantoklase chahi yambusu natri isor kana khurumsi purial gi wado taraga Sakhensu warongna khumlai ai khoina chattaba laifambu lairibrane maduda ai thajaba thamde thajaba sungamle isagi asoibase mapu mangonda su tainaroi ithanda adum iran sijage nangna sumai sum tawradi ai kamai leyo habano telaba mapokni kharasu pinthoksiba Sakhendu ngai hak tumina lei pirangna chotlaba misna ani aduna purialda nushina yenglaktuna nik launa makhatai aina haibado madu yabiyo nangi nupi ma yenglise masinatan upaya mata leiraroi purial wangangde sauningba amadi warauba mana Sakhenda munna yengduna lei Sakhensu kapli tawna hairei isabi ifamda warauba su tawbigana lana su lobigana thotlaba nupi uibigi thamoina asumna hairakpa haibase kayamuk yamna pendrabano haibado amuk tangdi munna khanthabi karamba nupi uibina masagi mapuroibabu lamlanbi amada tarai sinaba pamluni adu matang matamna yadrabada midai nupi ama oina khudingmuk mayoknaba tabani tungidama khallaga haijabase amuktadi yabiyuba Pendaba mataw utuna purialdo nupi aduda yenglai nangi apamba thabakse paikhatpada nang pirang morik amata sinthadaba ngamgadra tasengna nupi ado khumpham khangde miluani da pirang ihona masabigi saktambu nushina yengle waroba amadi nungaitaba phauna purial suma khatai aina nupi ma purakpa matamda nangna momonok nangna pirang sintharabasu animakto aigi oinadi khwaidagi wajaba mikup oigani aimakna phawwa sumna khallaga nangna maduda apenba poklagadi nangna aigi nushibagi atrase karino phireb ama lawdringaida wahang asigi pakhum hana pikho aduga ai nangna haibadu yagi khallude Sakhen magi punsida asukluba punsi ama oirakani haibadi manongmata khankiba leite nushiba magi machindagi asigumba wahai ama kangthorakani haibasu khalludabana pakhumpi nanaba sem sahaudabana nupido mana lanbada tare hangliba wahangi pakhumpi bangamda tumina mangduna laikre asomdana lupa amana hanna yengbidrabe ningol magi napadaso maja ibema mapan satre haiba pawasi masunga sidi fangle magi nuksijaba purialbo makhutagi munki haiduna ma haujikso singduna lairibani anoba pawasiga amuk taba asidadi iru luningbaga thongra amuk teksilakpa haibadu thoklare fattalausingna mang thaduna ningoldo mabukta sukhalle kaisu leitabi mana kok sanaraga aigi apangma nupabu munkiba haujikti aina kaidawrake haibada nang amu namit thetna yeng nangna ifamdagi munkiba gumna aina so amu nangondagi mungani aduga mapal satabi nangdi nangdi
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯨ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯋꯥ ꯑꯄꯤꯈꯛ ꯑꯃ ꯃꯤꯇꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯄꯤꯈꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯒ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ?" ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯄꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ, ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯂꯝꯖꯥ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯒ ꯄꯤꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯈꯛ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯒ ꯁꯨꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ." "ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ? ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯁꯤ." "ꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ." ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯥꯏꯔ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕꯒ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯆꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯋꯥ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯥꯍꯦꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯛꯇ ꯈꯪꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯗ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨꯅꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯃꯨꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯇꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯋꯥ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ, ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯁꯛꯎ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ,
Majai be mana pamliba se karino aingonda mayek sengna haibiro aina ngamgadaba oiragadi majai be magi mateng aina soidana tawjage ningol aigi thamoy asina apenba oinanabagi dama nang amukta wasa aigi apamba se pini haiduna nang amukta wasa hoi aina wasaktuna hairi aina ngamba oiragadi aina soidana pigani Ningol gi wado taraba matungda mapi oro tana iyainu kappa horakle iyainu na kablak pa adu da ningol na iyainu bukan na themjili kamning badu khangkatuna iyainu thamoi chakna hairei ningol nangi nusibabu aina munkibagi mahai oine ngasidi ai mapan satri hingbagi kanafam amata leitri ai amana maram oirek mayam ase loina wanari aduna ningol nang puriyaga amuk hanjinaro nakhoi ani gi panthung ama semlase aigi apamba se nangna amuk tang thunghanbiyu ba majai be ma iyainu gi wafam adu tabada ningol do haraubuna loiri thamoy adu mathum marang haurakle adubu phatta lausing season aduna afaba saduna hairei majai be ma madubu karam noi thokani madudi ayya bangam loi ai ngamoi iyainu makhut ani lona duna ningol de giri taksilakle Ningol, nang bo hojikta aigi mangda wasakhi badaini aigi apamba se nangna thungangani hai badaini nang hojikti aigi apamba se pirar oidro majai bema aibu kari haiwa haibano madubu chanhaba yagadro Ningol, masidi mi amagi mateng pangbadabu chanhaba chanadaba haiba ama leibro aigi awaba se nang amuk tang biyu ba Ningol, nangna hairati puril su soidana yarakani aina haijabase nang amukta yabiyu ningol iyainu mana kablak labanina ningol su kapsinaduna khumlai majai be magi wafam asida aina kari gumba yare haina khalasu leiriba mayam asina aibu kari ni haina kini madugi su mathakta thapuril ne aibu yamna lana laukini mayam asigi khalurag aita sengna kiba phawi karinu aina hojik tawgodoi sibo ningol hena maru oribadi nang khakni nangna ayaba pirabadi khudingmak loina yaragani nang khaktana yare hayo ai loina makphana basilage ningol nang amtati yabiyu ba iyainu na hairiba wafam asida yaninglabasu yaningdaba saduna ningol do adum leithoktuna le ningol nattana upai amata leitre khanduna iyainu so taksinba lepte hanjina adum haijinaba hone iyainu gi asum taksilakpa matauda ningol maso wakal muna khanki ge hairamduna ningol ado mayumda hankre ningol da mayumda hankibaga iyainu do purel gi manakta changsilakle iyainu gi kairaba sakpham adubu ubada purel do yamna nungaitana yenglai hanaga sukman manadaba iyainu do nokmi tauna mapuroiba purel bu kaurai isabi ngasidi chatnaba yaba wafam amata phungthokjagi matam kuirabagi matungda iyainu na momon nokchabase uraga purel so maithong makalamna hayudana tasi kari wafamnu iyainu hojik so momon nokli purel gi manakta sunakna changsinduna nungsiba matau utuna hairei ngasigi wafamase yabidaba yaroiko sida yadrabadi aidi yamna sauni iyainu na pukning nautharabani na purel so kaisu khanjindana hairei kari wafamnu singnaiti hairodana aruba wafam da yakhidrasu ngasigi araiba wafam sidadi soidana yabiyu ko ngairabani ko gya thoga loiridana matam amagi nangi ningol do ningsinglibra ningol palakpa sida purel do sakpham onkre haiba haururabanina iyainu so makha tarakle handakti aigi nakta toina lai aigi awaba do masu chauna saruk yari manabu heklaklabati aigi awaba se khara makhaidi kokpagumna tawi iyainu na ngangliba wafam adu taningje haibagi matagum purel do mamai onthoktuna lei ubliba maikhum adugi mapantang maithongda momon noktuna iyainu makha taraklami nang aigi nushi warisu aina mangonda chingnaba leitana leithoi haukraba nakoi anigi nushi warisu mana ifamda liduna nungaiba wari ama sagatnaba hone iyainu gi wari marak thattuna purel do isau sauna magi watamna nabara nangna inakta changlakliba se mala ai habagi paudi ai phangi mala ai habagi ni
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅꯁꯨ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯐꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯕꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯨꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯅꯤꯡꯂꯒꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯇꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯗꯤ ꯄꯦꯕꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯁꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯊꯠꯂꯤ ꯍꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯦ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯐꯨꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯐꯨꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯉꯥꯡ-ꯆꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯦ
Tarabasu tana urabasu una khangsin usinada leithokli. Mathangi numit amadasu macha sayonbu iruluja thokpige haiduna iyainu ising thangkatli. Ising thangkatpa loiraduna sayonbu amu kauthorai. Macha sayonbu puduna ningolsu mapanda thorakli. Iyainuna angang luzariba adu hanna yengluda ningoldu nakanda famduna lei. Mafam adugi akoibada manai masen kharaga loinana iyainu magi mama su leiri. Tanama ikai kaina ingi haiduna sayolsu kanna kablakli. Machana kablakpa aduda ningol khangchen chensili aduga irulu jariba ising adu ingbar sabra haini yengi. Ningol magi ingit adu iyainu subab taba maramna. Yam ingbadi natreda. Kharabudi ingthokre. Angangse inga mali. Thuna loisila sise. Irulu bu phaba loidre ningol na sayon bu pamkhatkre. Aduga ising yauba patra adubuna iyainu da khangkaw kawshinduna. Unmuk ingba ising asina angang lujarabadi. Angang asibu halage hairo. Nupi ama oiradi. Mama oibigi gunjelo. Nabuk jel pikpa ichedi na chawuba phangdana leiba tabani. Iyainu masa pumba loina chole ningthamgi matam oibanina thak thak niktuna khangi. Taunariba mawong mataw aduda iyainugi mama ibema adusu changlakli. Aduga ningonda onsenduna hairei. Nangna tawribase hindi henmalabani. Nathak thongba amadabu adum nangangba hongnabro. Ningoldo hande hena dum khonggang khatuna hairei. Thabak mochu tana tawdradi akanba khon thaba tabani. Khangda uda takpabu angang ahal haiba leibro. Nangna thakka kayam khangdana aingonda amuk oza sabirino. Aduk usitaba mataw aduda mama ibemadu saugatuna ningolda khupakna thage haina tawi. Khupakna thaba nangjingai ningolna mama adubu inthurakle. Taunariba phibam aduda manai masen khara chensilai. Leptuna leirambi ningolsu manai sing aduda amuk yengduna. Hai, nathau tawru chusalo. Swaida noi kaidongnarige. Nasaksingdo amata yengningden he. Wadu jabeng nganglaga macha sayonbu pamkhatle. Aduga ningoldo isaw sawna changkre. Mama ibema bu haugatuna iyainu supena kappe. Machana kappadu uraga mama adusu kablakle. Masida thoknanaba natro nangna silibase. Haujikti naning thunglabanina nang pelaba natro nang pelo ko. Mara lairuraba kaubanina iyainu kumpham amata leite. Mana haujik ngamliba haibabu pena kapchaba masi khaktamak mangaire. Mama macha asina lairiba mawong aduda purelnaso amuk ukre. Purel bu ujaba mikupta nungshiba amade ningamdaba mataw uttuna iyainu purelda yengi. Midyang adugi paukhum oina pendaba amadi warauba mataw uttuna purel masu iyainu da nungaitana yengli. Asumna haujikti nongmadagi nini dagi humni dagi chayol dagi tha dagi chahi haukiduna matam kaya ama haujinkri. Ahal uishilaklaba maramna iyainugi mama mapa amadi purel magi mama thoinuna Taibangpal thadokhrabada ningol mangonda yetpinaba kanasu leitre. Mangonda ayetpa oiriba haibabu iyainu khaktamak ngaisilakli. Purelna lam koiba chatlingai sayon amadi ningol mama macha anina iyainu bu otpa lepte. Mamagi macha haibadu oirabanina haujikti sayon maso mamaga wakhalon chap manakre. Nongmata apaba wakhal khallu haiba yakhidre. Iyainu bu karamna manghankigani haibagi matangda ningol adu kokkanna thadari. Sayonso mamagi kada changlaktuna mamagi awaba aduda saruk yarai. Kadawrage yaurage ma. Ningol yamna thawai wajana khumlai. Minai nubise aingonda sum yetlaga lei. Masi leiriba makhaidi aise nungaipam khangloidawri. Imada yamna yetlagana ngasi ta hatosiro. Macha sayongi wafam aduda ningol mamit lauthoktuna. Nate adumna tawba yade. Adumna tawradi ichadi mangjaredana. Adudi ima kamai manghandoino hatpanatana upai lereroibo. Ngaikho taha tawba yade. Ingna tapna tawgadabani. Wakhal muna khansi. Phatta lausing puthoktuna mama macha anidu lona watanaba haurakle. Imagi bungo yamna phagadaba ama leire. Masi tawbana pharani. Karamba wafamno ima. Machagi manakong aduda naksinduna ningol adu chirol tawi. Mamagi wahaidu tabada sayondu ingak-ngakna. Adubu yagadrani ima. Ipana mo aingonda onsilaklabadi. Hey, panganuni nangba. Napana nangbudi yamna thazabani. Nangna aranba thabak ama tawi haibadumadi.
napana kaidawnungda thazaroi imana hairibase nangbu wakhal tarabro imana haiba chume aina phana phataba lamcha chalaso ipa ningthaugi mamangdadi mamita utchaiduna afaba saduna lakpani ipa ningthauna aibu soidana thazagani aina haiba wada ipa ningthauna hekdokpa lairoi aduni haujikti ima ichagi matang chap charabani hayeng phawbugi manungda thabak ase pangthoknaba hotnagadabani ipa ningthau halakani haibado hayeng natabro ima mani hayeng ma hayengdi soidana halaklagani mane hek halakpaga mapa chanana mamit magna uhangadabani hayengi thauram ase kanagumba amane hek khangkhibada ima ichagi chenpham lairodoribani masi khangna nangna cheksinna tawba tai hoi phagani ma nacha phananaba sinjage mama macha anido ahing tumni kawba makai kok thadaduna leiki numit adu haukraba matungda mathangi ayuk anganbadagi hauna sayondo afaba saduna iyainu manakta leiba haukri sayon gi matau adu ubada iyainu so harawa phauna macha sayon ga wari watai taunana ba hotnarakle madugi khudong chaba lauduna sayon na amok asumna hairei ima chobia gasidi nachaga acha tha khara chaminase kuire ima chobi gi khucha khidab sayon gi wahai adu tabada iyainu na so haraw haraw ayaba pirakle chana thakna na ba mayamado loina sinlang ba loiraduna mama macha ani do chak chamin na ba haurakle tangkhai chan silakpa adwaida sayon na amuk thuna hairei ima chobia chana basilai trabo kharaga hapiuba iyainu momo noktuna haugali aduga chana na badu lobo chatkri kana amalai tabagi tanja asi yengduna iyainu magi chana na ba chak saruk aduda sayon na karigumba khara hapchinkre pungja kharagi matungda lamkoiba chatkiba purel so konung maikai panglakle purel na mafam adu hek yausilakpaga ningol do kaptuna leiramle ningol gi manakta changduna purel na hanglai kaidobo yaurage ningol kapsinaduna ichigi kada amukta changduna yengbi purel do panthaba tauda iyainu gi kada prap changlakle adubu oiramliba phibam adu ubada purel pungak ngakre phibam kairaba mawongda iyainu ga loinana sayona hipminaramliba adu ubada purel do yamna sathina sauduna hiptuna leiriba sayon bu thuna chingkhatle aduga sayon bu phudaba haurakle pakhang mapung phadriba sayon masu karimata khangdaba saduna ipa kaino doishibo aina kari langkrage kaino doishibo sayon do kapsine aduga iyainu bu so hawdoi ima chobi nang kaidorage hagolo se ipa lai ima chobi hagolo gyan mangduna laikrabanina iyainu hagolo haiba yakidre mayamna kauriba aduso ma karimata takhidre asawbagi maina chaklaba purel so achoba isingkon ama pusilaktuna iyainu da thuna haijilai iyainu do wakhal khangta tai mamit mana chap yungkhatuna purel da munna yenglai ngayaki asawba wakhalna afapata karimata khangdana purel na iyainu gi khudang adu paiduna mapanda soro chingthorakle taunariba mataw aduda mafam aduna lairiba manai masen kaya so makoi loina ngaktuna yengnari purel na kari tawrakpa yai khanduna pakhatpa su phaunari mayamna pakhatnariba asigi taiwanabada ningolgi mama macha ani dudi kana udaba tanja yengduna mathamoi pena nokchari iyainu magi lamchat chumdaba adubu khanjaluraga purel ikaibana loire ma tawpham ama khangdre manai masen singi mamangda mamai adusu ngangsangangsil tainafam khangdraba wakhal aduna hiram asigi haurakpam oiriba iyainu mangonda onsilaktuna iyainu mabu makhatana mafam asida leithaba yararoi haiduna konung asidagi iyainu mabu tanthoragli ningthau mana leplakpa warep oibana kana amanasu marai tawruba ngamda tumin lepnaduna leiri iyainu bu nungsijaba manai kharasu nupi magi matau yenglaga lona kapnabasu yaunaragli asuk tukutjaba lamchat ama iyainu na tawramgani haibadi purel thajaba thamkide adubu miyamgi midyeng haiba amasu leibana ikaibaga kariga khantha haudaba wakal aduna adukanba warep adu mahakna laukhibani achu maral khangda ikaiba nanglabi iyainu maso masagi maral phawba khangjada makonung adu thadoktuna chatpa tare chatlamdai mikup aduda iyainu kanada su yenglamde adubu purel mangonda yenglami nungshina waroba mataw uttuna pendaba kaya su yauri iyainu magi midyengdo chalamba pakhumso purel mana phongba ngamloidaba nungshi pakhum kayani chatkre iyainu nungsiba magi warep matung inna
Kanadasu ayetpa piramda mitlu pirangna mapang oiduna sontaraba hakchang aduga loinana chatkredo nungsibi iyainu. Asumna chahi kaya ama haukre purel magi maphamda iyainu gi wari taba phangkidre. Nungsibi saktam masu amukhana uge phangkidre. Lepa laitana chatliba matamgi khonglei matung inna purel amadi ningol su haujikti ahalo shilakle. Mapa ibungo gi ningthofam adusu sayol na mahut sinduna haujikti sayol mana pankre. Nongmugi numit amadadi iyainu mara laite haibasi purel magi napa aduda sutarakle. Aduba haujikti madugi kanafam laitre. Khangdrabasu pumnamak aremba taduna tokle. Numidangi matam aduda purel magi kada changlaktuna yamna thawai nungaitana famle. Iyainu mabu ningsing purel do ira chenba haurakle. Ningamdaba matau uttuna machindasu sonjay. Nangi nara laite khangna pumnamakse aina oihankibani ko. Nafamda langjakiba iralgi mahai oina. Ngasidi nangbu ningsing mapung phadaba punsina nangi nanakta chatke hairakle. Ishana nangbu mafam kaida laibake. Lale ai nangonda lale. Ngasidi aigi awaba itawda nangna themjinbiraroidra. Jinbal thokna waroba ulasu mimangda asawba ulasu mapanda nangbu nusidaba sarasu amata ngairaba aigi wakhalnadi matam pumbada nangta khanduna laikibane. Adubu aigi angawba saklonda nangna aigi wakhalbudi khangba ngamkidre ko. Nangna nongma haikibadai aikoina ahalo silaklaba matam asida asiba mana ngairaba matamda nang aigi nusi horakpam oikiba nusiraba lokchap aduda phamduna haukiba waribu ningsingduna mathang mapok amagidama nusi lambi yatse hainakibado ngasisu ai kaudri chatkani punsi mikup asina loiramdai mafam aduda ai soidana chatkani mapok asida phonghauba ngamdraba paukhong kaya mapok aduda aina soidana phonglakani. Ishanau nangai bungaiduna leiramuko aina halamba thoklubasu aina nangbu wana ngaiduna leiramge ko. Ingkraba ningthamge ahing aduda naitom oina chatpa phawba ngamdaba makhutta pairiba asangba chaisu adugi mateng lauduna masa pumba thak nikpa makhai ngamboi ngamdaboi tauduna purel do tapna chatli. Amamba marak aduda purel na chatkadaba lambi sangi thangliba khongthangso athapani puriba hakchangso asonbani karamna panthung yaugani khanbada awaba potlum amadi puri. Warabasu wana iyainu magi mataubu ningsingja iyainu magi wahaina pangan hab nusibi saktamna mangal oiduna masada chokthaba haibadu laita tek sum laksilakpana nong khara ngalakpa aduaida purel magi panthungpham yaurakle. Lokchap adugi nakanda lairiba achauba nung amada nena tana famduna purel do wakhal amada tauri. Ingbai henman kibana maram oiraga masada karino mataurakle. Punsigi aroiba mikup oikrasanu khanduna iyainu magi minglenbu machinda son purel mamit tapna ushinkre. Mamit adu hek ushinbaga urakle iyainu magi nungsibi saktam lechin marak aduda leptuna makhut ani khattuna iyainu mana purelbu kaurakle. Punsi mikup mana loidringai mapok adugi aroiba wahai oina pureldo machinda soli. Oh awaba kayana potlum oiduna khangbu ngambagi thauna leitrabada nangna hana chalamlaboireko. Asumna aroiba wahai ase phongdoklamlaga chawraba lokchap aduda purel magi aroiba mikup oikhiduna thawai mana lairamlenda tin sabi sanau anigi nusi panthong maso amuk hana semduna yeknaba pumbabu na thairam tonganba sangsar amada nungai yaifana pankirami.